Madam nung tini tam ni bagai social media onuk jangnani nang hakia sai khnari gradi. Balakeno Hambai. Ang tini norokno maring mani karan ko obose. Song mari thangnai 16 tariko pai thangka. Song mari pai thangmani ya bolo. Ang musungo ani 27 Kalyanpur Purwot Nogorni. Job to borom ganang butas rokno Hambai Yapharkha musungo. Balakeno borok brokni nangmani butno borok je janjane hamjang mani jaga uri laikha. Tai chini 27 Kalyanpur Purwot Nogor kendro kasang khai jeng butbo lai thangka songmari bo lai thangka. Hingga sudu 27 Kalyanpur Purwot Nogor ya sara Tipra haganangai no taklai ni songmari wo je borom ganang but khatung khajakai rinai rokno ani khakaham yaparo oba hekeno jeng jotono chini nangkuk mani but janjane hamjak mani mariwo rilaikha ni angkha songo abni bagai ang sini Tipra hastini joto Lukurokno ang Hambai mayaparo. Madam nung Kwplai mano tuinai busudara tini ni khawa asama tong abo kiso sai khnari di. Ang to oro Kwplai nai no ang ekta but befanang thun toba ang no Kwplai nai abo ani jurati asa tom. Hingkai te kaisa question madam nung Kwplai mani porewo Lukurokni bagai bo samung kahamna sukang khaigra nai abo kiso sai khnari di. Lukurokni bagai samung khaina hingga belai khena kabang karon jeng 25 bosor nuk lai thangka jeng aro chini kami amtai roko mungsa kiri mungsa lam kaham kene tei kaham manang ya nini rung nok tongo oto aro wastar kiri oba hai jeng nugui jeng kaisa sakham kaham kiri doktor kaham kiri tini pahar bisingo to kiri primary health center musuk thui dong aro na doctor tongo na nurse tongo na bithi tongo oba herok nugui belakeno bakha yogo aboni bagai puila no borok ni nangkuk mani hingkai lama no lama kaham hingkai langma kathang tongo lama hamya hingkai langma soi thango borok aboni bagai puila no nango lama o lama chini belakeno nango aboni yakul hingkai tamo jung tui joler opor nam jibon hinjago wansa koko tui kaham manang yani jeng tui sa ungo tam hanai tui sulung ni tui rokno nunggui chin borok aro yongsa kuksa khimani yong la biki apte rong manang na jeng chini bohok antrik malaria ngi jeng kabang makhi biti birai masa yani apne bagai jeng tui kaham manang nan bagai belekhen nango supply no jeng asaya supply asaya pano chini borok ni kaisa system tongu mini deep 12 dog review mano aboni pore noprum jeng oba hake rima kangka jeng motor soho rikai jot to noprum jeng tei kaham nungnani subida mani man aboni yagulong ka chini tamna sakham jeng at kaisa borok jeng to samung tang janai ba eko sap chawo jeng dukho kosto malayo ajora rokong ke jeng phacha hospital thangnani numbo sao phacha doctor thanangge jinoro kaisa hospital pan kari chini kami amchai bisingo aboni bagai o sakham ni bagai ro belai khena nanggo tai tamong nukja chini rung sikha belai khena nanggo jung tamo nukha thangnai 5 bosoro kaisa no nukha BJP naikol jagya aboni bagai jung tini o Tipra sa elakar edisi elakaro teibo kaham kai naikol jaknani bagai tai chini oro 27 Kalyanpur Purwot Nogor gobang ma bororok MLA sai thangka asuk bisi kolokma gobang ma party ni no MLA sai thangka phiabasung buri khorok chapan MLA sama nugyakho ang tini ese buri hisabe ang buri rokno hingkai buma hunjago hingka ang tini 27 Kalyanpur Purwot Nogor ni khorokcha buri ngakaba khorokcha buma hisabe bobusa mai ok huja tongkha bobusa ni ri kisi ngi tongkha bobusa mai bono tini ri pai rina nang boy pai rina nang abo bebak na ang siu abo bebak na naikol nai ini no ang sini borom ganang buta stok no tai to Lukurokno ang
focus mani kelayo abni bagai ke bawa najak nai kiri jung Kwplai no nani tangi tongo karon agiwa boi kebang mah hono nung hari de damano ba koroksa sitting MLA no hono a sitting MLA snam nai le sabo bo je somoya MLA ngpuru ang ni jibai thang bini logeo tongo ang apuro ang bo boy baksana odol no khai tongo ani porishrom bo tongo bo MLA mani yagulo abni bagai je borok bini logeo tongo bone MLA snam ne bo baisi botini contest nani nango hukai ang abo 100% ang Kwplai ne ang saiman abni bagai tini ang bai je borok tongnai ano je subai tongnai borok bo haino tini ano suba man bagai no borok ano te phandi ma bagai no ang tini ani confidence tongo je ang Kwplai ngai ne abni bagai ang jotto no khas rangai kha tongthogoi जों sini o 27 Kalyanpur promote nogor जों Kwplai ngai bo जों kaham kai jotto bai no halok bolai जों sini 27 Kalyanpur promote nogor no जों naithok khlainani jottoni nangkukmani जों samung no khlai जों jonogon bai sini butas rok bai जों hamjak jaknani borom de jaknani tike tongnani bage ang jotto no koyo tai norok no bele bele hambai mariwo je norok ni hamjak mani kopulung जों bwskango proman mannai 2 tariko o proman no jotono nasinglai tongo norok boro ang bai baksano nasing tongkhana hnai aboni yagulo 2 tarik ni ulo o je norok ni hamjak mani mari busuk joratoi ani thanio phaino abono no ang nasingui tongo 2 tarik ni dino no ang norok no o mari manbai mani yagulo ang norok no tai hambai rinai asu joratoi sawoi no ang norok no hambai yaporo hambai